ka·angenga, dakbe bia man·senga. Anga ia sweet corn chicken soup inggipako order ka·ata. Soup-sa dal·e, mamungba dongja. Hello, sakantikon rimchaksoa video-na. Dema da·alde anga ia Phulbari anga joljol, da·o ia Nalham Mongren inggipao neng·takenga. Da·ode beben bimingni, songni bimingni gita Nalham nalsaona i·bajok. Ia dolongko re·batpana nanga. Aro biapde namdakpile an·senga, mijoni napna sika dakoba ia chi nalsachi an·sengbatani gimin. Re·bana sikan dakoba dolong dongjani gimin. Re·bana gita man·ja dakoba da·ode dolong sanbatani gimin, da·ode re·bana gita man·jok. Re·bana na·songna mesokatgen anga biaprangko. Imin hai. Hai. Local Rajasthan. Dakemingade ian Dadengoni Phulbarichina chibina gita i·bangode chibina songna skang mangmang donga ia song, ia Nalsam Rongreng ingipa songo. Ia biap namen an·senga, na·song haida mitam biapkode camera-o an·senge nikja, mikkangtangchi an·senge nikpatamo. Dakoba iade meke ong·engen ma·sina tango na·song niaibojok. Mikkangtangchi niode apile an·senga. Chi re·na sikachim, dakoba dolong dongja, dakoba. An·sengba bang·a. Ia chi nalsanode chide re·pilgnok. Nalsachi gnok. Maiko agangen, dakbe bia an·senga, haida na·song video-de an·senge nikjanaba donga. Dakoba mikkangtangchide dakpile an·senga. Maina, iba pulba bang·a dakbe ia. Kada itu dakpesla. Anga ia sweet corn chicken soup inggipako order ka·ata. Soup-sa da·alde, mamungba dongja. Iaba angni skanggipa chang, cha·na jerangan cha·e nikjachim uko ka·sin ka·sin cha·ruruengjok. Da·ode ian skanggipa chang sweet corn chicken soup-ko cha·na am·enga anga ino. Welcome again. I just want to smell. Be·en neng·arang namang colour-o. Mijao anga ia chicken, mushroom, chowko cha·aba mo. Da·alde nokni manderang mikbokemnade bi·ata, na·songba. Una bin·songnaba packing ka·e ra·aha ia nokchina. Iano. Ge·gni. Jeman ade da·tinde dingtangko cha·e nina sikanigimin, iakoba cha·e nikujanigimin cha·e nina sikaijok. Jeman cha·e niataijok. Mrong nalsabekoba niatjok. Jeman sakantikon mitela video-ko nianigimin. Bye bye.